shorebe kesi andra kalaro bahakasa. Arata kambara helaro bahakase hikatina makahalaro bahakasa. Adana makabara halaro bahakati yakumbara helaro bahakasa. Adana mikabere helaro bahakase hikatina makahalaro bahakasa. Urata kambara helaro bahaka shorebe kesi andra kalaro bahakasa. Arata kabara halaro bahakati yakumbara helaro bahakase. Adana makabana halaro bahakati yakumbara helaro bahakasa. Adana mikabere helaro bahakati yakumbere helaro bahakasa. Adana makabana halaro bahakase. Ekatina makahalaro bahakase. Adana mikabana helaro bahakase. Akatina makahalaro bahokose. Arata kambara halaro bahakase. Antura halaro bahakasa. Adana ikobana halaro bahakase. Antura kalaro bahakasa. Arata kambaha kabara halaro bahakase. Ekatina makahalaro bahakasa. Adana mikabere helaro bahakase. Ekatina ahalaro bahakasa. Adana makabara halaro bahakase. Ekatina mahulara hakasa. Shadana makabara halaro bahakati yakumbara halaro bahakasa. Adana makabara halaro bahakasi yantuko hulara hasa. Arata kabara halaro bahakase hekatina makuhulara hasa. Shadan kin behkabara halaro bahakati yakumbara helaro bahakasa. Arata kabane helaro bahakasi hentara halaro bahakasa. Adana makabana halaro bahakati yakumbara hasa. Adana makabana helaro bahakati yakumbara helaro bahakasa. Arata kabana halaro bahakasa. Adana makabana halaro bahakasa. Adana mikebere helaro bahakasa. Adana akabana helaro bahakasa. Radana mikebene helaro bahakati yakumbara halaro bahakasa. Adana mikebere helaro bahakata namakuhula rahasa. Adana mikebena halaro bahakasha. Rebekesi antuko hula rahakasa. Arata kabara halaro bahakase. Adi yakumbara halaro bahakasa. Adana makabane helaro bahakase hedi yarura kalaro bahakasa. Adane ikabara halaro bahakasa. Adana mikebere helaro bahakasa. Adane ikabara halaro bahakasa. Akatina makuhula rahakasa. Adana mikebere helaro bahakasa. Adana ikabana halaro bahakasa. Adana akabane helaro bahakata namakuhula rahasa. Shadana mikebere helaro bahakase hekatina makuhula rahasa. Arata kambara halaro bahakasa. Adana makabara halaro bahakasa. Arata kambara halaro bahokose. Adana makabara halaro bahakasa. Adana ikabana helaro bahakasi yantuko hulara hakasa. Arata kabara helaro bahakata namaka halaro bahokose. Adana mikabana halaro bahakasa hakati namako hulara hakase. Arabekati namaka halaro bahokose. Adana makabara helaro bahakase. Adana makara halaro bahakase. Adana mira helaro bahasa. Azaza kambara halaro bahasa. Arar kambara helaro bahakasa. Arare katina halaro bahakasa. Arare katina mako alara kase katina helaro bahokosi antuko hosa. Tahilaro be akombara helaro bahakase katina maka halaro bahasa. Radana mikabara helaro bahakase hedi akombara helaro bahakasa. Areda kamba halaro bahakase katina ahalaro bahakasa. Adana makabara halaro bahakase diya kumbara halaro bahakasa. Arata kabana hakabana helaro bahakata namakuhulara hakasa. Arata kabana hekabara halaro bahakase hekatina makuhulara hakasa. Arade hentara halaro bahakasa. Adana mikabana halaro bahakasa. Adine ikabara helaro bahakasa. Adana mikabere helaro bahakasa. Shadana makabare helaro bahakasa. Adana mikabana halaro bahakasa. Arata kabane helaro bahakasa. Arata kabane hekabara halaro bahakasa. Arata kabana hakabara halaro bahakasa. Adana mikabana helaro bahakati yakumbara halaro bahakasa. Radana makabana halaro bahakase hekatina makuhulara hakasa. Adane ikabara helaro bahakase hekatina makuhulara hakasa. Arata kabana hakabane helaro bahakasi yantuko hulara hakasa. Adana mikebere helaro bahakata namakuhulara hasa. Urata kambaha kabara halaro bahakase hekatina mahalaro bahokose. Tahilaro bahakasha rebekesi antuko hulara hakasa. Tahilaro behekasi antuko hulara hakase hekatina ahalaro bahakasa. Adane ikabana halaro bahakasa. Adana makabana halaro bahakasa. Adane ikabara halaro bahakata namakuhulara hakasa. Radana mikebere helaro bahakase hekatina ahalaro bahokosa. Udene mikebere helaro bahakata namakuhulara hakasa. Tahalaro behekabana halaraha asihilaro bahokosi antukaha. Turakasa hakatina makahalara hakasa ati akumbare helaro bahakasa.
ahatina ahakabara helera bahakase hekatina makahala bahakasa rudono mokoboro hola rahakasa rudono mokoboro hola rahakatia rudono rokoboro hola rahakasa adana makabara helera bahakasa arata kabara helera bahakasa adana makabara halera bahakasa arata kabene hekabana halera bahakatia kumbara halera bahakasa rodane mikebena halera bahakase hekatina makahala bahasa Serebekasi hikabana halara bahakasa serebekasi hikatina makahalara bahakasa serebekasi hikatina ahulara hakasa adana makahalara bahakasi hikatina mahalara bahakasa udana mikebere helara bahakasi antuko hulara hakasa adana mikabana helara bahakasi hikatina makohulara hakasa shadankin bahakabare helara bahakasi antuko hulara hakasa Adankin bahakabara halar bahakasa ikatkin behkabara halar bahakasa radana makabara halar bahakasa adana makabara halar bahakasa udana makabara halar bahakasa adana mikibena halar bahakasa tuna makashare kesi hintara halar hakasa hikatina makahalar bahasa urada bahakabara halar bahakasa urada behkabara halar bahakasa urada behkare halar bahakasi antuko halar hakasa Arata kabana hakabane helera bahakasi hintara halera bahakasa shadane mike bere helera bahakati yakumbara helera bahakasa adena makabana halera bahakati yakumbara helera bahakasa hekatina makahalera bahasa sodono moso holara hasa siya sukambara halera bahakasa arata kamana halera bahakasa hekatina ahalera bahokose pihatina ahasihina ekabana halera bahakasi hintara hasa tahalara bahakata namakohulara hakase antara halara bahasa swaitira lahatalara bahakasiyan sukhambara halara hasa sahatkin behkabara halara bahakase hekatkin behkabara halara bahakasa aradakabara halara bahokota namakahasiyan tukohulara hakasa aradakam behkabara halara bahakase hekti akumbara halara bahakasa aradakambara helara bahakata namakohulara hakase heki akumbara halara bahakasa Shadankin behkabara halara bahakasa adankin behkabara halara bahokose radankin ikabana halara bahakase adiyaduri lelekalara bahakasi urata kabara hala akatina makohulara hakase hekatina mahalara bahokose tahilara bahakashara bikesi antuko holara hakasa hakatina maholara kasa arata kambara halara bahakasa udana makabara helara bahakasa Talar beha kumbara halara bahakati yakumbara helara bahakasi antuko hosa sodono mokobara halara bahakasi hintara halara bahakasa hakatina makohulara hasa Wahelere behelara bahase se sikandara halara bahakasa siyan sokumbara helara bahakasa arata kabara helara bahakasa adana makabara halara bahakasa adana mike benehelara bahakasha rekesi antuko holara hakasa Adanamika hallara hakatia kumbere helara bahakasi antuko holara hakasa sahita namaka holara hakase hekatina maka halara bahakasa tahana makobana halara bahakase hekatina ahalara bahakasa lahakatina okubara halara bahakase hekatina maka halara bahakasa uratakam bahakabara halara bahakase hekatina ahalara bahakasa adanamika bara halara bahakase hekatina ahalara bahakasa Adana mikabara halara bahakashara bekesi antuko holara hakasa adana mikebere helara bahakase hekatina ahalara bahakasa uratakam bahakashare kesi antuka aratakam bare helara baha aradakam behikabara helara bahakase hetina makohulara hakasa radena ahalara bahakase hekatina ahalara bahakase hediya kumbara halara bahakasa Adana mikebere helara bahakata namakahalara bahakase hekatina makahalara bahakasa sodana mikebere helara bahakata namakohulara hakase hekatina ahalara bahakasa shadana mikebere helara bahakase hekatina ahulara hakasa hakatina ahalara bahakasa tarabakatina makahalara bahakasa tarabakatina makohulara hakasa tarabakase hekabana halara bahakasa tarabakase hekabana helara bahakasa tarabakasa hakabane helara bahakasa tarabakase hekatina makahalara bahasa tarabakase hekabane helara bahakase hekatina makahalara bahakasa udana mikabana halara bahakasa udana makabara halara bahakasa udana mikebere helara bahakasa udana mikabana halara bahakasa
Adana mikabana halara bahakatana mikibere behlara bahakasi antuko hulara hakasa. Tana makabana halara bahakatana makohulara hakatana makahalara bahakatana. Tana makalara bahakatana makohulara hakase hekatina makohulara hasa. Turuboko se hekabara halara bahakasi antuko hulara hakasa. Arata kabara helaro bahakase hekatina makahalara bahakasa. Udene mike benehelaro bahakatia kumbara helaro bahakasa. Arata kabane hekabana hakabari yalara bahakatana makohulara hakasa. Adane ikabana halara bahakatana makohulare hekatina makahalara bahakasa. To halara bahalara azia zo kambara halaraha. Arada kambara helara baha akatina makahalara baha. Urata kambara helara baha akatina makahalara bahokose. Sorobokose hekabara halara bahakase hekatina makahalara bahasa. Adana mikabere helara bahakatana makahalara bahasa. Adana mikabere helara bahakase hekatina ahalara bahakasa. Dahi namak baraha laraha kase katina makahalara bahakasa. Dahi namak voroho laraha kase katina mago voroho laraha kasa. Arata kabaraha lara bahakashere bekesi antuko laraha kasa. Adana mike benehelara bahakase katina makohu laraha kasa. Taimi mike lera bahakatina makahalara bahakasi and ekelara behekatana makaha. Tura bakashere bekesi antuko roha laraha si antuko laraha kasa. Arata kambara halara bahakatana makahulara hakasa. Tahilara behekatina makahalara bahakase hekatina makohulara hakasa. Udana makabara halara bahakasa. Udana mekabara helara bahakasa. Udana makabane hekabara halara bahakasa. Adana mikabana hakabane alara bahakati yakumbara halara bahakasa. Peherra bahasi alara bahakasa. Perra bahasi andura halara bahakasa. Peher rabakasa hekatina makahalara bahakasa. Peher rabakasa hakatkin berekelara bahakasa. Peher rabakasa hekatkin behkabara halara bahakasa. Pehetina akabana halara bahakasa. Urakatina irahalara bahakasi antukahasa. Aziazo kambara halara bahakasi antukohasa. Lahata akebere helara bahakase hekatkin berekelara bahakasi antukosa. Sudana makasi halara bahakasi anduro. Sahitkin bahakasa halara bahakasi antuko hoso. Aseskin bahakabara halara bahakasi ans khol brokoso. Radana makase katina makahalara bahasa. Radankin bahakabara halara bahakasi antuko holara hasa. Redeke bere helara bahakasa. Adanamika bere helara bahakasa. Adanamika bana halara bahakasa. Akatina makohulara hakasa. Adane mike benahalara bahakasa. Shadana mika benahalara bahakati akumbara halara bahakasa. Adankin behkabara halara bahakasa. Adankin behkabara halara bahokose. Adankin behkabara halara bahakase. Arata kambara halara bahakase. Asekabara halara bahakase. Asekabana halara bahakase. Uzakabara halara bahakase. Uzenkin behka sharakasi antukohosa. Uzenkin berkelar bahakasi antukohosa. Adankin behkase karahalar bahakasa. Uratkin behkase kabarahalar bahakasa. Adi adurre lar bahakasi antukohosa. Adi adurre lar bahakasi antukohosa. Dahetkin behkabarahalar bahakasi anturo. Turakatan ilahara halar bahakatin irahalar bahukose. Adi adurre lar bahakatan ikabana halar bahakatan makuhular hakasa. Ati akumta askil barakumta askel barahakasa. Wahata aha barahakati ikamana halara bahakati tohailara bahakasi antukoholara hakasi. Areta kambahakabara halara bahakase katina makohulara hasa. Atkin behkasi lara hakatan kiatkin behkasi katkin behkabara halara bahakasa. Redana meki banalara bahukash karkase lara bahakasi antukulba akatin perre lerekase. Pehrel rekesiatun alhatan akam leke bere helara bahakasiantu tihalara ba atiatu lare ketina ahalara bahakasa udana makabana halara bahakasa adana makabara halara bahakasa adana makabana hukara lara kati akumbara halara baha aradakam behkabara halara baha katkin behkalara hakase रहतकिन एकबना halara bahakasiantu ko lara hase Arata kabara helara bahakata namakuhulara hakase.
तहालर बहा खाते नमक हालर बहा कसे उरद कबर हेलर बहा अदद में कब नहालर बहा तानी में के बेरे हेलर बहा कसा अदिन में के बेरे हेलर बहा कसा रात का हल्ल बरा हल्लर बहा लरा कसे रद हक बना हल्लर बहा लरा हल्लर कसे अंतर हल्लर रेद अंक तोलरा सिया सुखम बरा हल्लर बहा कसियांत कोसा नासरी यीशु मसीह के नाम में सारी विनती प्रार्थना करते हैं पिता, सुन और कबूल कर। आमीन आमीन आमीन। थैंक यू अब्बा फादर, थैंक यू जीसस क्राइस्ट, थैंक यू होली स्पिरिट। धन्यवाद हो यीशु मसीह। आबा पिता तेरा धन्यवाद हो, आबा परमेश्वर तेरा धन्यवाद हो, प्रभु यीशु मसीह तेरा धन्यवाद हो, पवित्र पिता पवित्र आत्मा तेरा धन्यवाद हो। थैंक यू होली स्पिरिट। नासरी यीशु मसीह के नाम में सारी विनती प्रार्थना धन्यवाद के साथ पिता, ये धन्यवाद का बलिदान स्वीकार करने की विनती करते हैं पिता, सुन और कबूल कर। आमीन आमीन आमीन।